Культурӕ адӕмы хъысмӕтаразӕг, рӕзы ӕгас организмы хуызӕн, ивы ӕмӕ ахады адӕмы цардыл. Кӕрӕдзийыл бӕтты, ӕнгомдӕр кӕны ӕмӕ рухс тауы, йӕ зӕрдӕйы фыдӕх кӕмӕн ис, уыдоныл. Чысыл Ирыстонӕн йӕ культурон традицитӕ рагӕй дӕр хъӕздыг ӕмӕ алывӕрсыг сты. Адӕймагыл ӕфтауынц ӕхцондзинад, миддуне хъӕздыггӕнӕн монцтӕ, цины ӕмӕ удсыгъдӕггӕнӕн ӕнкъарӕнтӕ. 2017 азы нӕ республикӕйы аивадуарзджытӕ ӕвдисӕн уыдысты бирӕ культурон мадзӕлттӕн. Афӕдзы дӕргъы ирыстойнаг, уӕрӕсейаг ӕмӕ ма раст фӕсарӕйнаг музыканттӕ сӕ курдиатӕй рухс кодтой ӕмӕ рӕвдыдтой аивадуарзджыты зӕрдӕтӕ. Уыдон Дзӕмдзӕмы суадонау сног кодтой нӕ республикӕйы культурон цард ӕмӕ йӕ систой ноджы бӕрзонддӕр ӕмвӕзадмӕ, культурӕйы рӕзт фӕрӕстмӕ. Афтӕ хъуыды кӕны нӕ уацхӕссӕг Биджелты Бертӕ дӕр. Культурӕ у ӕнусон мӕсыгау. Алы дур дӕр йӕ хъӕддыхдзинадӕн вазыгджын ӕмӕ ахсджиаг у. Иу дзы куы рахауа, уӕд иууылдӕр куы ныккӕла, уымӕй тӕссаг уыдзӕн. Ӕмӕ йӕ фидарӕй аразын хъӕуы суанг йӕ бындурӕй. Нӕ культурӕйы бындур ӕвӕрыныл та 2017 азы бӕстонӕй бакуыстой. Зӕгъӕм, федералон программӕмӕ гӕсгӕ бирӕ хъӕуты сарӕзтой ӕмӕ рацарӕзтой культурӕйы галуантӕ. Исчи зӕгъдзӕн, уый ахсджиаг нӕу, фӕлӕ йыл бӕстондӕр ахъуыдыгӕнгӕйӕ алчи бамбардзӕн, культурӕйы рахӕцӕн сты хъӕуты чысыл аивадон къордтӕ. Сывӕллӕттӕ уым банкъарынц аивады ад, сӕ удты ауадзы арф уидӕгтӕ ӕмӕ сӕ цард сбӕттынц аивадимӕ. Тырнынц хуыздӕр уӕвынмӕ, кусынц сӕ курдиатыл ӕмӕ свӕййынц дӕнцӕгӕн хӕссинаг, афтӕмӕй амайынц нӕ республикӕйы культурӕйы мӕсыг. Дӕнцӕгӕн ӕрхӕссӕн ис йӕ ном ӕгас дунейыл кӕмӕн айхъуыст, Ирыстоны кад бӕрзонддӕр чи систа, уый, Зӕнджиаты Таймуразы. Йӕ курдиат хӕрзсабимӕ куы уыд, уӕд рабӕрӕг, куыд фӕстӕдӕр йӕ цард сбаста аивадимӕ, равзӕрста скульпторы дӕсныйад ӕмӕ йыл фӕсмон никуы фӕкодта. Курдиатджын скульпторӕн стыр сахары кусынӕн фадӕттӕ куыд нӕ уыд, фӕлӕ ӕппынӕдзух йӕ зӕрдӕ хсайдта йӕ райгуырӕн зӕхмӕ. Ӕвӕццӕгӕн йӕ курдиат ӕххӕстӕй райхӕлынӕн ирон уӕлдӕф ӕххуыс кӕны. Йӕ куыстытӕ сты алывӕрсыг, национ истори, литературӕ, фольклор, дин ӕмӕ нарты кадджытимӕ баст. Историон цаутӕ ӕмӕ авторы хъуыды куы балымӕн вӕййынц, уӕд та сӕвзӕры хӕрзаив куыст. Тӕккӕ аразын эскизтӕ сты, равдисынмӕ нӕма бӕззынц, ӕрдӕгарӕзт сты, ӕрдӕгконд ӕмӕ ну, хъуыды сыл кӕнын ирон зӕдтӕ ӕмӕ дауджытӕ мӕнӕ Тутыр, Фсати, Донбеттыр, Уацилла ӕмӕ иннӕтӕ уыдоныл дӕр кусын, тӕккӕ сын сӕ хуызтӕ, сӕ сурӕттӕ сын хъуыды кӕнын, куыд сӕ саразон. Ӕрыгон лӕппу йӕхиуыл куы куса ӕмӕ йӕ бӕллицтӕй куы нӕ тӕрса, уӕд уыдон дӕр йӕ къухы ӕфтдзысты. Афтӕ хъуыды кӕнынц фольклорон ансамбль Уацамонгӕ-йы архайджытӕ дӕр. Фыццаг концерт Дзӕуджыхъӕуы, дыккаг Мӕскуыйы, фӕсивӕдон форум Машук-ы зарӕггӕнджыты ӕркасты уӕлахиз, паддзахадон ансамблы ном райсын. Ацы аз сын бантыст сӕ размӕвӕрд хӕстӕ сӕххӕст кӕнын. Нӕ къордыл цӕуы дыууӕ мӕрдӕг азы. Ацы аз нын уыди тынг бӕркадджын, тыххӕй радтам дыууӕ концерты. Фыццаг концерт радтам филармонийы. Мӕнӕн фӕкаст фӕсивӕды хъуыддӕгтыл комитеты сӕрдар Цӕлыккаты Барис. Уацамонгӕйы разамонӕг Ходы Олег ис паддзахадон филармонийы адӕмон уадынгӕрзты оркестры сӕргъы дӕр. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ оркестрӕн дӕр 2017 аз бирӕ куыст уыд, арӕх-иу уыдысты ӕнӕвдӕлон. Кусӕм фарӕстӕм сезон, ӕмӕ ацы аз нын бантыст нӕ оркестр гыццыл фӕуӕрӕхдӕр кӕнын. Ног къордимӕ бацамонгӕимӕ дӕр ног аз фӕстӕ кӕндзыстӕм стыр концерт. Адӕмон кӕфтыты паддзахадон академион ансамбль «Алан-ӕн» дӕр ацы аз ӕнтыстджын уыд. Архайдта проект Уӕрӕсейы культурон минӕварад Венецийы ӕмӕ францусаг горӕт Канны Уӕрӕсейы аивады дыууынӕм фестивалы. Ацы аз ма сӕвӕрдтой дыууӕ ног кафты, сног кодтой скъола-студи. Ансамблы кафджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ сӕ 2017 аз нӕ ферох уыдзӕн. Хъӕздыг уыд алыхуызон гастрольтӕй фӕсарӕнтӕм, Уӕрӕсейы горӕттӕм, стыр концерттӕ радтой Дзӕуджыхъӕуы ӕмӕ нӕ районты. Ацы азы гастрольтӕ уыдис бирӕ. Уыдыстӕм Таджикистаны, Красноярскы, Мӕскуыйы концерт радтам Крокус Сити Холлы. Фӕсарӕнты дӕр уыдыстӕм. Ну, куыстам бирӕ, рӕстӕг нӕ уыдис ӕндӕр хабӕрттӕн. Мӕ дарддӕр дӕр хъавӕм нӕ куыст, иннӕ азы дӕр нын бирӕ плӕнттӕ и. Гастрольтӕ, концерттӕ. Мӕ кусдзыстӕм нӕхиуыл. Киноты кой куы кӕнӕм, уӕд уыдонӕй дӕр ивгъуыд аз ирон кинофонд дзӕвгар фӕхъӕздыг. Туаты Тиминӕйы документалон киноныв «Китай. Алайнаг фӕд. Аланийыл дзуӕрттӕ куы бафтыдтой, уый 1100 азы бонмӕ ист ныв «Чырыстон Ирыстон. Аланийы рагон алӕмӕттӕ». Аивадон киноныв «Къоста». Уӕдӕ нӕ республикӕйы театртӕ дӕр фӕстейы нӕ баззадысты, иу премьерӕ ивта иннӕйы. Ирыстойнаг театрдзауты зӕрдӕтӕ сӕ аивадӕй гастрольты рӕстӕг барӕвдыдтой нӕ бӕстӕйы хуыздӕр труппӕтӕ, Владимир Маяковскийы номыл Мӕскуыйаг академион, стӕй Карелийы национ театртӕ. Цӕгат Кавказы театралон царды ӕппӕты ирддӕр мадзал та уыд национ театрты ӕппӕтадӕмон фестиваль «Сценӕ ӕнӕарӕнтӕй». Сӕ курдиат равдисынмӕ нӕ республикӕмӕ ссыдысты Цӕгат Кавказы регионты, Хуссар Ирыстоны, Абхазийы ӕмӕ Таджикистаны сфӕлдыстадон къордтӕ. Республикӕйӕн ахсджиаг мадзал Цӕгат Ирыстоны бонтӕ Федерацийы Советы. Культурон программӕйы уыдысты нӕ Национ музейы экспонатты, зындгонд ирон ӕрмдӕсныты ӕмӕ нывгӕнджыты равдыстытӕ, национ зарджытӕ ӕмӕ кӕфтытӕ. Зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ ма ацы аз Ирыстоны бонтӕ ацыдысты Красноярскы, Сомихы ӕмӕ Азербайджаны. Привет! Здравствуйте, гости! Меня зовут Аланчик. Уӕлдай ӕхсызгон хабар Ирыстоныл ӕрцыд абон. Бындурон цалцӕджы фӕстӕ Национ музей йӕ дуӕрттӕ бакодта. Музейы ног разамонӕг Къубалты Валерийы ныхӕстӕм гӕсгӕ фыццаг уазджытӕ фендзысты скифты ӕмӕ аланты сыгъзӕринты равдыст. Каникулты рӕстӕг та сабитӕ цӕудзысты лӕвар, ӕмӕ сӕм тынг ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм. Уыдзӕн дзы сыгъзӕрин скифаг дзаумӕттӕ, сӕрмӕтаг дзаумӕттӕ. Ну, цыдӕриддӕр нын диссагӕй уыдон равдисдзыстӕм, куыд у нӕ бон, афтӕ. Стӕй музей куы сцӕттӕ уа, уӕд бынтон хорз уыдзӕн. Музейы рацарӕзты куыстытӕн ацы аз федералон бюджетӕй радих кодтой 90 милуан сомы, республикӕйы бюджетӕй та авд. Иннӕ аз ма 65 милуан сомы схардз кӕндзысты ног ифтонггӕрзтӕ балхӕныныл ӕмӕ арӕзтадон куыстытӕ фӕуыныл. Культурӕйы министр Милдзыхты Русланы ныхӕстӕм гӕсгӕ, музей кӕй байгом, уый нӕ республикӕйӕн вазыгджын цау у. 2008 азӕй райдыдтой ремонт кӕнын националон музей. Ӕмӕ йыл гыццыл бацархайдтой, цыдӕртӕ сарӕзтой, ӕмӕ фӕстӕ хца, ӕвӕццӕгӕн, нал уыди ӕмӕ ӕрлӕууыди. Йемӕ 8 азы ӕнӕ ремонтӕй лӕууыди ӕмӕ мӕнӕн ацы аз дӕр радтой тынг бирӕ хца. Уӕдӕ нӕ культурӕйы ирддӕр стъалы та ӕнӕмӕнгӕй разынд Мариинаг театры филиал кӕй байгом, уый. Республикӕйы уыд фыццаг ӕппӕтдунеон кавказаг фестиваль Мариинаг Дзӕуджыхъӕу, дунеон аивады фестиваль Уазӕгуаты Гергиты Ларисӕмӕ, дыууадӕсӕм ӕппӕтадӕмон музыкалон фестиваль ацы аз фыццаг хатт уыцы иу рӕстӕг уыд Дзӕуджыхъӕуы ӕмӕ Санкт-Петербурджы. Республикӕйы царды ма уыд ӕндӕр цымыдисаг равдыстытӕ ӕмӕ концерттӕ. Иуӕй иннӕ номдзыддӕр пианисттӕ, дирижертӕ, музыканттӕ ӕмӕ артисттӕ ныр кадыл нымайынц Цӕгат Ирыстоны филармонийы сценӕмӕ рахизын. Ирыстоны культурӕйы уавӕр уал ног къӕпхӕнмӕ схызт, дарддӕр та ноджы фылдӕр. Мариинаг театры хай Цӕгат Ирыстоны кӕй фӕзындзӕн, уый фарон дӕр ма никӕй бауырныдтаид. Фӕлӕ ацы рӕсугъд бӕстыхайы сценӕмӕ сентябрӕй нырмӕ рацыдысты бӕстӕйы ӕмӕ дунейы зындгонддӕр артисттӕ. Ирон театрдзаутӕн та сӕ цинӕн кӕрон нал уыд. Ацы цау ӕрмӕст Цӕгат Кавказы аивадуарзджытӕн циндзинад нӕ хӕсдзӕн, фӕлӕ ма ӕппӕт Кавказы культурӕйы рӕзтыл дӕр фӕзындзӕн. Нӕ республикӕ та йе мбӕлгӕ бынат бацахсдзӕн Уӕрӕсейы Хуссайраг культурон центр, зӕгъгӕ. Биджелты Бертӕ, Чочиты Ибрагим, Гаглойты Сергей, Ирыстоны хабӕрттӕ.